Verse 4. Ke isigidimi sadanduluka simemeza sisithi ninazizwe xa ninonke iintlanga nazo zonke ilwimi zenithi nakufa isandi sesigodlo, isandi sexilongo, isandi somrhube, ikatala, ihabhu, impempe nazo zonke ezinye iintlobo zezixhobo zomculo. Ewe xa ninonke mayithi nje yaqala loo ngoma nithi nikhahlele ninqune lo mfanekiso umiswe ukumkani uNebukadnezar. Verse 16. Kaloku uShadrach, uMeshaki noAbednego bamphendula ukumkani bathi, Mhlekazi uNebukadnezar, akukho mfuneko yokuba sizithethele kulo mbandela. Sinaye uThixo wethu. Sinaye uThixo wethu. Lowo simbulayo. Unawo amandla okusihlangula kweli ziko. Ewe unawo amandla okusihlangula kweli ziko. Eli ziko lidangasela umlilo. Yaye uyakusisindisa esandleni sakho kumkani. Kambe ke nokuba kasihlangulanga. Verse 28. Ukumkani uNebukadnezar ke wathi, makabongwe uThixo kaShadrach, kaAbednego, uThixo kaMeshaki, othume izithunywa wazihlangula izikaka zakhe. Zona zinqula ngentembeko, zazawoya umyalelo kakumkani, zaxolela ukuyinikela imizimba yazo endaweni yokuba zinqule nawuphi na uThixo ngaphandle koThixo bazi. Ngoko ke ndiwisa umthetho othi nabani na nowasiphi na isizwe, noba ngoluphi na uhlanga, noba ngowayiphi na intetho, umntu onyelisa uThixo kaShadrach, kaMeshaki noAbednego owenza loo nto uyakwenziwa iziqwenga, wona umzi wakhe udilizwe ube yindawo ekuyiwa kuyo ngasese. Kaloku akukho Thixo umbi unako ukusisindisa ngale ndlela. Waza ke ukumkani uNebukadnezar wabanyusela kwizikhundla eziphezulu uShadrach, uMeshaki noAbednego apho kweso sithili saseBhabheli. Nkosi mayisikelelwe ukufunda kwezwi lakhe ngoku naphakade. Amen.